Maya Powers, Labot Kapampangan. Nagsyuta na naman kayong katamong Tegalugan series. Kasi mapulot apat na ini. At ngayon, yakakitsut at yung kumbisita, yung matenakang vlogger, but yung UC Davis, yung Kirby Raulio. Pag-ubisan tayo, medyo marakal-dakal na rin. Imumunan dili, bihira. Malagad siya kayong Kapampangan. Hindi sasabihan niya kasi, magagamit lang yung Tagalog. Dapat, andaman na rin Kapampangan ngayon at din muna ako sabihin, Tegalugan lang, Kirby, sabihan ako kayong Kapampangan yung makatuloy Kapampangan mas manayon ang Kapampangan. Okay. Kadua, kapipisil, yung mas manayon ang Kapampangan. Kapapasla. Okay. Katuki, migdahilan. Migsangkan. Okay. Yung katuki na nita, sumbatan. Suwatan. Yung kapilanin. Kalima, mihiwalay. Mikawani. Yung tutuki, mipanganak. Mibay. At yung tutuki, medyo malalam yung Kapampangan niya. Dahil nga luar, balo. Demanda. Kasi magdemanda na mas manayon ang Kapampangan. Dalum. Istorya pa sa Istorya, dalum. Yung tutuki, akapa. Akap-kap. Yung kaibat na nita, malapot. Marayupot. Malamos ang pelo. Yung kaibat na nita, mangale. Manikal. Batsak yung nangangalay kayong Tagalog. Yung katuki, parehas. Pareho. At yung katuki na nita, mengyari. Milyari. Yung taulindili, banlawan. Lublugan. O kaya wasan. Deta na mo, panay akong sasabihan ka rin kanina akong video, din kay katamong anak, din kay katamong apo, Kapampangan tala, nung Kapampangan tamo, Kapampangan tamo. Ikirbi na niya kalamat Amerika, jasa yung Kapampangan. Pero bayo-bayo kayo pala rin, pasalamat ko kang Mike, po kang Joy Cruz, kayong hinusta katamo kayo ng si Duaning ama ng kabyas ng Kapampangan. Pagagawan niya ni kaya katamong video. Mike, dakala salamat na Ay po, salamat. Kirby, dakala salamat. Salamat. Kita namo po, luwid tamongan.